Shalom, perpulungen ni Tuhan, Jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas keleng atena, i bas pasu-pasuna si tetap nemani kita i bas kerina paksa kegeluhenta. Senina turang si kukelengi, seh ma paksana kita ersikap bengket ku bas kerja rani tahun 2020 enda bagi si enggo iaturken gerejanta GBKP. Ulangen 16 ayat 10, kata Dibata ngatakenca, "Kenca pitu wari, maka bahanlah kerja rani guna mpehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Arah ayat enda si teridah makana lit telu makna kerja rani. Si pemena, kerja rani e me mpehaga Tuhan Dibata, erkiteken Dibata si masu-masu kegeluhenta. Kerja rani iendesken alu meriah ukur. Si peteluken, kerja rani enda rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man banta. Senina turang si kukelengi, teridah nge man banta maka menaken i bas tahun 2020 enda lit sada perbeben si mberat si ngkenai kegeluhenta. Alu litna virus corona, tapi COVID-19, si pasti maba perubahan ku bas kegeluhenta. Secara ekonomi, banci saja kita terdampak i-PHK i bas pendahin nari, usaha la erdalan bagi biasana, tapi kebutuhan meningkat i bas jaman enda. Tapi senina turang si kukelengi, la terbayangken kita bagenda dekahna. Tapi uga kita maka banci bertahan seh paksa enda? Ngasup kepeken kita ndalanisa. Enda kerina turang senina erkiteken keleng ate Dibata. E maka mari dage sikataken bujur man Tuhan, i bas kita mbengket kerja rani enda, alu meriah ukur muat bagin kita si pehaga Tuhan Dibatanta, si bereken asa ngasup ras gegehta, rikut pe pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Mari dageken si persiapken kerja rani enda. Ula alu pusuh jungut-jungut, ula bagi si terpaksa, tapi demlah pengataken bujur. Ula mbiar, Dibata pekena-kena kita ras isi jabunta. Amin. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Marilah dagena sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah ku adepen Tuhan Dibata. Mejuah-juah man banta kerina nande bapa turang senina, i japa pe kita ringan i bas paksa pagi-pagi wari enda. Shalom. Malem ateta ibereken Tuhan denga man banta kesempaten, amin gia i bas kerina situasi si la bagi ukurta, tapi tek kita keleng ate Tuhan la erkeri-kerin kempak kita kerina. Maka sekali pe i bas paksa wari enda kita ngikuti ibadah i bas rumah nari, khususna man kam kerina jemaat GBKP Runggun Batu Aji. Mari sipesikap pusuh perukurenta, sipesikap keadaan sekelilingta, bereken si mehulina man Tuhan i bas erpagi-pagi wari enda. Siahken anak jabunta radu ras kita reh kempak Tuhan, rende kita i bas ende-enden pujinta. Kitab Ende-enden nomor 20 sikataken, "Reh kam min, reh kam min, radu ras kita ndahi Tuhan si mbelin." Ras kita kerina tedis. Mari alu meriah ukur, reh kita ngadap man Tuhan, mereken ende-enden pujinta man baNa, sebab Ia kap Dibata si mbelin. PemereNa la erkeri-kerin man banta kerina. Ingetlah e senina turang. isi jabuta kerina, reh kita ngadap man Tuhan. Reh kam min, reh kam min. Kita kerina jadi saksi ngiahken jelma si nterem, gelah tetap reh kempak Tuhan. I bas kerina dampar kegeluhenta, Tuhan ngenca ngasup si mereken gegeh man banta. E maka sekali nari senina turang sikataken, rehlah man Tuhan. Yesus, dahi pedas. Adi Tuhan Yesus enggo erlebuh man banta kerina, maka marilah sipesikap pusuh perukurenta, reh kita pedas ndahi Ia, sebab ateNa masu-masu kita kerina. Mari ku Yesus, dahi pedas. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Dia me penebus. Senang meriah, senang meriah ukurta kepe. Adi masap kerina dosa e, mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Sekali nari siendeken pujinta enda, mari ku Yesus, dahi pedas. Bagi pedahna bahanlah bujur bagi si ngena ate Tuhan. Mari ku Yesus, dahi pedas, bagi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia me penebus. Angkat kerina tanta, kataken senang meriah. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Senang meriah. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Ku kesenangen e, amin. Ku kesenangen e. Terpuji Tuhan i bas ingan si meganjangna, persilaken kami kita kundul kerina. Tetap kita i bas hadirat Tuhan si penangki penyembahenta sikataken, "Kam kap Tuhanku, Kam kap Rajangku. Kam si termulia Tuhan i doni ras i surga." La lit dibata-dibata si deban si ngasup nemani engkawali kegeluhen kami bagi Kam enggo nemani kami, Bapa. E maka i bas kerina dampar kegeluhenta, tetaplah sikataken bujur man Tuhan. Tetap sikataken Kam ngenca Tuhan si isembah kami. Kam ngenca Raja si ipermuliaken kami. Kami guna jumpa ras Kam Tuhan, Raja kami, si tetap erdahin i bas kegeluhen kami guna kiniulin kami sekalak-sekalak, Tuhan. Melala kebiaren-kebiaren si banci lit nderpa kegeluhen kami i bas wari-wari enda. Tapi tek kami, Bapa, erkiteken Kam ngatakenca, "Ola kam mbiar, Aku kap Tuhan si njemak tanndu. Aku kap Tuhan si ngkawali kam, seh ku kedungen jaman," e janji Tuhan si banci igelem kami, Tuhan. E maka tetap ate kami reh kempak Kam. Tetap ate kami erkiniteken paguh kempak Kam, Tuhan. La kami mbiar i bas kerina situasi si adapi kami erkiteken Tuhan kap ras kami. Isembah kami Kam, Tuhan. Ipuji kami Kam i bas kegeluhen kami. Haleluya. Mari sekali nari senina ras turang sikataken, "Kam kap Tuhanku, Kam kap Rajaku. Kam si termulia, Tuhan, i doni ras i Surga." Haleluya. Kam kap Tuhanku. Kam kap Tuhanku. Kam kap Rajaku. Kam si termulia i doni ras i Surga. Kusembah Kam. Kusembah Kam, Tuhan. Kupuji, kumuliaken gelarNdu, Yesus. Kusembah Kam, Tuhan. Kusembah Kam, Tuhan. Kupuji, kumuliaken. Kupuji, kumuliaken. Kupuji, kumuliaken. Kupuji, kumuliaken gelarNdu, Tuhan. Kupuji, kumuliaken gelarNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, bage pe kam kerina turang senina kami si ngikuti kebaktin i rumah masing-masing, ntah i japa pe kam paksa enda ikataken kami mejuah-juah, janah kehadirenta i bas ibadah erpagi-pagi wari enda maba keriahen man banta kerina, janah i bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken warta jemaat si enggo seh man banta, maka i bas ibadahta wari Minggu tanggal 23 Agustus enda, sebagai liturgi e me pertuanta Bapa Samuel Tarigan, pengkhotbah e me pertuanta Valentina Beru Ginting, jenari singer e me tim Permata, pemusik e me anak kekelengenta Sera Sinuhaji Permata, bage pe operator sound system, bage pe multimedia, e me tim live streaming i bas wari Minggu enda. Bujur i bas pelayanenndu kerina, Tuhan si masu-masu. E maka mari siperdiateken kerna wartata i bas wari enda, e me kerna jumlah si pulung ras terusna kerina enda enggo banci sinen i bas warta. Jenari pe kerna pengataken bujur i bas persembahen pe enda banci siperdiateken, apai akap si la pas kerna si enggo isuratken enda banci siklarifikasi ras sekretaris runggunta. E maka warta runggun, bagi enggo iwartaken pe man banta i bas WhatsApp grup, maka erkiteken situasi ras kondisi, maka 2 minggu ke depan enda, mulai wari Minggu enda ras wari Minggu tanggal 30 Agustus, kita la ngelakoken ibadah onsite, tapi silakoken ibadah live streaming bagi si enggo-enggona. Janah ibadah onsite-ta ibenaken tanggal 6 September. Mungkin lit ralat sitik i bas wartata i jenda ikataken 30 Agustus, tapi enda ipekena kami ibadah onsite ibenaken i bas tanggal 6 September. Bage pe kerna diakonia si pepulung enda enggo bagi sicatatken, kerna kerja rani imomoken man banta kerina maka kita ngelakoken kerja rani i bas wari Minggu tanggal 13 September 2020. Janah prakerja rani, e me dalam kegiatan malam puji-pujian, enda ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 12 September 2020. E maka mari sipesikap dirinta ras keluarganta guna muat bagin i bas kerja rani enda, sebab siinget kuga Dibata enggo ngkelengi kita ras perkuah atena si mbelin. Bage pe seterusna kerna momo verifikasi, enda enggo sedang berlangsung, janah mari siperdiateken man bandu kerina bendahara-bendahara bage pe pengurus, sesuai ras jadwal si enggo itetapken bagi kai si enggo tercatat i bas wartata enda. Bagenda me warta man banta kerina, janah selamat ngikuti kebaktian, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur, shalom man banta kerina. Jenari bengket kita ku bas kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna petangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere, si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Asa bancina ras kita tedis kerina. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 235, bagin si pemena ras si peduaken kari. Kawali dage aku gedang wari, meriah tah sagulut gia sekali, siendeken ras umputenna. Kawali dage aku gedang wari, meriah tah sagulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, labang si kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarna si badia. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta, si tetap i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Itehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bari ras sekalak bapa nandangi kerina anak-anakna. 1 Tesalonika 2 ayat 11. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia aru-aru ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat 1 ras 2. Kekelengen Yesus kempak manusia, kekelengen Dibata, kekelengen Ia, kekelengenNa malar kap man banta, adi sipakelah pedahNa. Min sikeleng-kelengen kita. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, kalak nai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ngasamken Kesah nggit kap Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa kempak temanta ise gia si peduaken siendeken ras umputenna. Ngasamken Kesah nggit nge kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen dipersilahken kami kundul. Pertoton kerna masa COVID-19, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas wari Minggu si badia enda Bapa, reh kami alu mungkuk, alu ercimpuh ku lebe-lebeNdu. Bapa, bujur kel ning kami, sebab igejapken kami jaga kawalindu kami kerina kemahenNdu, bage pe kerina perpulungenNdu, khususna GBKP Runggun Batu Aji. Bapa, kai si terjadi tengah-tengah kegeluhen kami emkap enggo hampir 4 bulan berlangsung COVID-19 si nerpa kami, si erbahanca kami lanai banci ngelakoken ibadah kami bagi biasana. Tapi Bapa, kami selaku kalak si erkiniteken, la ate kami erdosa gara-gara COVID-19 enda. Tapi Bapa, pegegehindu, pengasupndu, berekenndu iman kiniteken man kami, sebab iman tanpa perbuatan adalah mati. Bapa, saatnya kami bangkit genduari, saatna iman si lit i bas kami selama enda ituduhken kami, icidahken kami, ipakeken kami guna engkelengi teman-teman kami. Bapa, mindo kal kami gelahna COVID-19 enda meter erleka i bas kami nari, sebab metedeh kal ate perpulungenndu, guna pulung kami i rumah pertotonndu si badia enda, janah gelah kerinana pe ibadah kami banci erdalan alu mehuli. Mekuah dage atendu Bapa, adi lit salah dosa si iban kami, ampunindu kami, gelah metunggung kami ikataken anak-anakndu. Enda me toto pengarapen kami, sebab reh Kam arah Yesus Tuhan kami. Amin. Senina turang si kelengi Tuhan, rende ka kita, kerna pengkawali Dibata kita, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 307, ayat 1 ras 3. 307, ayat 1 ras 3. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbal-mbal rata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, keleng ateku senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku i bas kelbung si gelap, arapenku man Tuhan e tetap. Lanai mbiar aku ndalani geluh e, sebab Tuhan e temanku jine. Ayat 3 siendeken ras umputna. Amin aku bas kelbung si gelap, arapenku man bandu e tetap. Lanai mbiar ndalani geluh e, sebab Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayam geluhku, keleng ateku senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Kata Dibata si pemena enda ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3, enda ibacaken kami secara tunggal man banta kerina. Mari siperdiateken Pustaka Si Badia. 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3, alu judul Anak-anak Dibata. nehen uga kelengna ate Bapa man banta, bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak Dibata. Enda me sebabna maka doni si jahat enda la nandai kita, sebab doni la nandai Dibata. Kam si kukelengi, kita enda igelari anak-anak Dibata, tapi kuga kita pagi lenga ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sebab siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Ketuahen kalak si begiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas lias ras perkuah atendu si tetap njayam kegeluhen kami seh ku bas paksa enda. Tuhan, tatapndu kami kerina anak-anakndu, Tuhan. Tuhu-tuhu kami reh ku adep-adepenndu, alu muas ras melehe kerna kebenaren firmanNdu. Ngerana dage Kam arah firmanNdu, Tuhan. Petangkas kempak kami kerina, Tuhan. Semangka iangka kami, kai si arus ilakoken kami, si sentudu ras peraten Tuhan bas kegeluhen kami. Enda kami Bapa, pemberitan firman si kentisik enda, endesken kami bas gelar Yesus Kristus, Kam ngenca erkuasa i bas kami. Bas gelarNdu Tuhan kami enggo reh ertoto dingen ngataken bujur, aloken kami me kata firman Tuhan. Haleluya. Amin. Syalom kekelengen Tuhan. Syalom kerina si i rumah. Ya. Meriah ukurta bas wari enda erkite-kiteken tetap denga ibereken Tuhan man banta kejuah-juahen ras kedamen jadi sikerajangenta. Bas paksa enda si jadi pengogen firman Tuhan kempak kita, ibuat i bas 2 Samuel bindu pesiwahken, ayatna si pemena seh ayatna si pe-13-ken. Enda siogeken secara responsoria, ibenaken kami kari ayat si ganjil, iumputi perpulungen, rikutken ras i rumah kerina, kam ngogeken ayat si genap. Daud ras Mepiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul, gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina jabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepibosét anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat, iperkuanken Daud ia. "Mepibosét," ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud, "kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, Tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset, kempu tuanndu, kerina sikerajangen Saul ras keluargana." Kam, anak-anakndu, ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage raja me si Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Terjeng jenda me pengogen Kata Dibata si seh man banta bas paksa enda. Alu temanta e mekapken Bapa si setia ras erkeleng ate. Pertama lebe, sapa kami kam kerina Mamre. Selamat ulang tahun, Mamre! Ya, selamat ulang tahun si pe-25 tahunken. Ma bage, usia 25 tahun e me usia si enggo cukup dewasa. Ma bage ya. Jadi, adi sinen i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, ikatakenna bahwa adi kata setia e, e mekapken berpegang teguh kepada janji, pendirian, patuh, ras taat. Bagaimanapun beratnya tugas yang harus dijalankannya, tetap dilaksanakannya. E me ia adi setia. Tapi adi kasih, kekelengen, keleng ate, ikatakenna, kasih adalah perasaan yang dimiliki oleh setiap manusia, yaitu perasaan yang timbul apabila manusia tersebut mempunyai rasa memiliki dan menyayangi. Ya, jadi adi banci ikatakan bahwa kasih juga tidak hanya sebatas manusia dan manusia. Banci jadi kasih e, kekelengen e antara Dibata ras manusia, antara manusia ras Dibata. Bage me ia kira-kira. Jadi adi ikataken kekelengen itu tidak sama dengan cinta, ma bage? Kekelengen la bali ras cinta, bage. Jadi kekelengen enda lebih ia ncidahken rasa keperdulin nandangi sekalak jelma alu la lit ngarapken imbalen, ntah pe embel-embel si debanna, bage. Jadi, arah Minggu Mamre enda, enda iarapken kita tuhu-tuhu bagi dua pengertin enda ndai, maka kerina perbapan i tengah-tengah GBKP, kam Mamre, min sura-suranta lit si dua hal enda ndai bas kam. Jadi adi sinen ia i bas perikopta wari si sendah enda ndai, i jenda menaken i bas rakyat mengelu-elukan Saul i bas paksa si e. Kai nina? Bahwa ibunuh Saul meribu-ribu lawan, ma bage? Tapi kai ikatakenna? Bahwa Daud membunuh berpuluh-puluh ribu, berlaksa-laksa, nina pemenana, ma bage? Tapi kai si terjadi? I bas si e turah iri hati, turah kebencian, turah amarah i bas Saul. I bas turahna kebencian ras amarahna e, e makana piga-piga kali irencanakenna guna ngelakoken pembunuhen nandangi Daud bage. Tapi kai si luar biasa kekelengen Tuhan? Piga-piga kali pe irencanaken Saul guna munuh Daud, tapi Daud tetap ngasup ngaloken keselamaten i bas Dibata nari. E pe tidak terlepas dari bantuan sahabat karibnya, yaitu Jonatan. Jonatan e mekapken anak Raja Saul. Bage. Tapi kai nina, iban Daud me ras Jonatan perpadanenna, "O Daud, bicara mate pe pagi aku, ingetndulah, kepkeplah kerna kesusuren Saul, kerna kesusurenku," nina bagem kira-kira. E makana erpadan Daud ras Jonatan i adep-adepen Dibata, janah i bas masa pemerintahen Daud jadi raja, emlah perikopta enda ndai. Ikatakenna maka i bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul, nake?" Bagem kira-kira ya. "Lit denga nge tading keluarga Saul?" "Oh, lit, lit. Adi aku, ateku kucidahken kerna keleng ateku man keluarga Saul e. Erkite-kiteken padanku man Jonatan." Ingetna padanna man Jonatan. Erkite-kiteken ia erpadan i adep-adepen Tuhan. E makana dungna kai, reh me sekalak si gelarna Siba, e me juak-juak keluarga Saul me bage, reh me Siba ndai, isungkunna me Siba ndai, nungkun kerna lit denga ntah lang keluarga, keturunen Saul. E makana dungna ituriken Siba uga si tuhuna. Ise denga si tading, e mekapken tergelar Mepiboset. Mepiboset enda e mekapken anak Jonatan. E maka nina alu pusuhna ras ukurna si tutus nina, "Ateku kupeseh keleng ateku." E makana suruhlah ia ku istana. Reh me Mepiboset ku istana, alu mungkuk ia nembah ia kempak Daud. Nina Daud kai, "Ula kam mbiar, ula kam mbiar." E makana kai nina, "Ula kam mbiar. Kubereken ateku, kubereken ateku man bandu kerina taneh si kerjangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i bas istana." Megogo ate Mepiboset ma bage, meriah ka akapna. E makana nina, kai nina ndai i jenda, bahwa la kap aku ulin asangken biang mate. Raja, nina ma bage, sebab ianggapna dia tidak berdaya. Ia sekalak si cempang, secara manusia ia cacat. Dia tidak mampu melakukan apa-apa yang luar biasa. Tapi kai nina Daud, "Kubereken ateku kai si jadi hakndu, kerina tading-tadingen nini bulangndu, kubereken ateku man bandu," nina. Artina kai? I bas paksa e, Daud, dia ngambil peran seorang bapa. Sekalak bapa ibuatna peranna, sebab iingetna padanna ras Jonatan. E makana ianggapna ia sekalak anak raja. E makana nina, "Man kam i istana ras aku." Membuat dirinya setara dengan Mepiboset. Ianggapna Mepiboset sekalak raja. E makana harkat martabat Mepiboset ipenangkih Daud erkite-kiteken kai? Setia Daud i bas padanna. Setia Daud ncidahken keleng atena. Erkite-kiteken enggo erpadan ia i adep-adepen Tuhan. Senina turang, adi sinen ka pe ndai i bas introitusta, ma bage, i je icidahken uga Paulus erbahan teladan, uga Paulus erbahan kiniulin guna banci jadi usihen kempak jemaat si lit i Tesalonika. Erdahin ia suari ras berngi, lagu langkahna ibahanna mehuli, la ia erlatih-latih nuriken kebenaran kata firman Tuhan, erberita kerna firman Tuhan, katawari paksa pe. Janah ikatakenna maka tuhu-tuhu ia erbahan dirina bagi sekalak bapa nandangi jemaat-jemaat si lit i bas Tesalonika. Ikepkepna, iberekenna peneguhen hati, peneguhen kiniteken kempak kerina kekelengen si lit i Tesalonika. Bage ka pe si inen ndai i bas 1 Johanes bindu 3 ma bage. I je Dibata nggambarken maka Dibata Bapa. Berarti kerina kalak si tek e mekapken anakna. Kerina kalak si tek e mekapken anakna. E makana, sebagai anak Allah, kita kerina ndatken hak guna jadi anak-anak Dibata, janah kita berhak jadi ahli waris ndatken kegeluhen si rasa lalap. E makana kita la seri ras doni enda. Doni enda la nandai kita, sebab kita i bas Dibata nari rehna. E makana kai nina? Adi bage, adi Dibata e sempurna, suci, kudus, e makana kalak si erpengarapen ndatken kegeluhen si rasa lalap, kalak si erpengarapen jadi ahli waris kerajaan surga, la banci lang, la lit tawaren. Harus ndalanken kegeluhenna tidak bercacat dan tidak bercela di hadapan Tuhan. HUT Mamre si pe-25 tahunken. Hati-hati perbapan, ya. Mbue idah kami perbapan darat ah. Enggo mulai terjadi perpecahan-perpecahan i bas keluarga-keluarga. Erkite-kiteken kai? Bapa si la jujur. Bapa si la setia. Bapa si membagiken dirina la saja guna anak jabuna i rumah, tapi bagikenna dirina guna si deban ka. Bapa si la ngelakoken perbahanen-perbahanen si payo ras si mehuli. Kai nina Pustaka Si Badia ma bage? Adi sinen i bas Epesus bindu 5 ayat si pe-25-ken, ikatakenna, "Kelengilah ndeharandu bagi Kristus engkelengi perpulungen dingen ngendesken kesahna man perpulungen e." Perpulungen si nggit Dibata ngasamken kesahna guna si e. Jadi ngatakenca, perbulangen arus engkelengi ndeharana bagi ia engkelengi kulana. Kalak si engkelengi ndeharana engkelengi dirina kap. E makana man kam kerina Mamre kami, pastikenndu dirindu maka keleng atendu ndeharandu. Adi keleng atendu ndeharandu, la banci lang keleng atendu dirindu jine. Janah selanjutna ikataken ka pe i bas Kolose bindu 3 ayatna si pe-19-ken, "O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, janah ola kasar man bana." Megati i bas jabu-jabu, adi lit si la payo, adi lit sitik perselisihen, megati lit kata-kata kasar si ndarat kempak ndehara-ndehara. Senina turang, terkhusus kam kerina man mamre-mamre kami, pastikan kai pe persoalen e, e kerina banci idungi dengan kepala dingin, dengan hati yang dingin, dengan kekelengen, semaka kai, la kata-kata kasar si ndarat ma bage. Janah i bas 1 Petrus 3 ayatna si pe-7-ken ikataken, "O perbulangen, nggeluhlah kam alu dem pengertin nandangi ndeharandu, janah arus iangkandu, gegehen kam asangken ia. Mehamatlah kam man bana, sebab ia pe bali ras kam ngaloken kiniulin kegeluhen si ibereken Dibata. Bagelah perbahanenndu, gelah ola lit si ngolangi pertotonndu." Mungkin selama enda lit mamre perbapan si langa ijabap Dibata pertotonndu. Engkai maka bage, ma bage? Pastikan, pastikan kai nina 1 Petrus bindu 3 ayatna si pe-7-ken enda ndai. E tuhu-tuhu iimanindu, seh maka la terjadi penghalang-penghalang i bas pertotonndu. Kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca ma bage, persoalen banci saja lit, perbeben banci saja lit, iluh mambur, perbedaan pendapat, kai pe banci jadi i tengah-tengah kegeluhen keluarga-keluarganta. Tapi la si e erbanca ceda kinitekenta, terjadi perubaten, terjadi si la ngena ate Dibata i bas jabu-jabunta. E makana dungna kai? Nai pe segat ngateku ndeharaku ah, sope lenga ia nai man bangku. Sombong kel ia, e makana gundari, kenca enggo ia man bangku, gundari waktuna aku balas dendam. Lang, la banci bage. Tetaplah si inget perpadanenta. Si inget perpadanenta, uga kin sange bas ngaloken pasu-pasu ma bage? Aku si anu ngaloken kam jadi ndeharaku ntah perbulangenku ma bage? Erpadan aku njaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Erpadan ngaloken teman geluhta uga litna ia. Tupung susah senang, tupung sehat sakit, pegedang mene, tupung ersen ras la ersen, tupung lit bisulna ras la erbisul, tupung ketawari paksa pe tetap si inget perpadanenta e. Gelah kai? Gelah tersehi kai si jadi sura-sura Dibata. Kempak Mamre si berulang tahun pe-25-ken i bas paksa enda, ma bage? Adi sinen i bas Amsal bindu 20 ayatna si pepituken ikataken, "Orang yang benar dan bersih kelakuannya, berbahagialah keturunannya," nina. Orang yang bersih, orang yang bersih kelakuannya dan benar yang dilakukannya, berbahagialah keturunannya. Adi kam perbapan ngelakoken si la mehuli, si la payo, dampakna e la saja man bandu, Bapa. La saja ngenca e jadi baginndu. Ukumen si ibereken Dibata la saja man bandu. Sebab kitab Ulangen bindu 5 ayatna si pesiwahken kerna perzinahen rohani, Dibata ngatakenca kai nina, bahwa Allah akan menimpakan kesalahan bapa kepada anak dan sampai kepada keturunan yang ketiga dan keempat. Ertina kai? Dampak kerna perbahanen si la payo mengandalken dibata-dibata si deban, e la saja kena nandangi bapa si ngelakokenca. Tapi kai? Nandangi anakna ras isi jabuna, nandangi sinusurna si peteluken seh sinusurna si peempatken. Ertina ate kami ngatakenca, o kam kerina Mamre, o kam kerina perbapan si lit i tengah-tengah gereja GBKP. Sadarindulah maka kam e mekapken sekalak imam. Imam si harus mengayomi keluargandu, anak jabundu. E makana gelah kai? Gelah tersehi pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Kai nina i bas kita PJJ si lewat, ma bage, Masmur bindu 128. Sangap kal kalak si mbalang man Dibata, si nggeluh ngikutken peraten Tuhan. Sangap nggeluh mehuli sikerajangna, ipanna me ulih-ulihna latih. Perbulangen erpengarapen, erpengendes man Dibata. Jadi sangap, sangap jadi sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur meramis, anggur meramis, e padan Dibata man banta. Ndeharana bali ras anggur meramis, janah anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Itu janji Tuhan bagi orang yang memegang teguh janjinya. Bage. Jadi, adi sinen ndai, ma bage, ini menjadi refleksi bagi kita. Enda jadi sada refleksi man kam kerina perbapan-perbapan kami. Pastikenndu maka aminna gia la lit si mengawasi kam i darat ah, i bas ingan dahinndu, ntah i japa pe kam, pastikenndu maka kai si ilakokenndu e mekapken perbahanen si payo si ngena ate Tuhan. Seh maka kai? Kesangapen, keriahen ukur, kedamen, e banci jadi sikerajangenndu. E makana man kam kerina kekelengen kami, Moria-Moria ras anak isi jabundu kerina, ma bage, itu tidak terlepas dari dukungan kita. Mari tetap sitotoken, sidukung selaku Moria jadi tiang doa i tengah-tengah jabu, ma bage. Dukunglah tetap perbapan Mamre i tengah-tengah jabunta, gelah tetap ia ngasup njemak dingen cikap tugasna selaku sekalak imam i tengah-tengah jabunta. E maka kai? E makana banci tersehi kai nina tema ndai, e mekapken bapa si setia dingen bapa si erkeleng ate. Adi Daud ndai enggo icidahkenna kesetianna ras keleng atena i bas perpadanenna ras Jonatan. Icidahkenna keleng atena man anakna Mepiboset. Paulus pe enggo icidahkenna keleng atena man jemaat Tesalonika. Cidahkenna teladan si mehuli. Dibata enggo cidahkenna teladan man banta, janah ikatakenna maka kita anak-anakna, ia bapanta, kita jadi ahli warisna. I bas jabu-jabunta, nande ras bapa, dilaki ras diberu, enggo ngaloken pasu-pasu idur Dibata nari. Erpadan i lebe-lebe Dibata, seh Dibata nirangken alu kematen. Mari sicikep kerina padanta. Pegang setiap janji-janji kita. Maka tuhu-tuhu Dibata mereken kesangapen ku tengah-tengah jabu-jabunta. Terjang jenda ngenca firman Tuhan si banci ipeseh kami man banta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, firman Tuhan enggo ipeseh kempak kami bas paksa enda. Payo Tuhan igejapken kami, maka mberat kal nge tuhu tugas ras tanggung jawab Mamre i tengah-tengah gerejandu, guna ia banci maba anak ras isi jabuna kerinana, banci ersembah man Kam, ngayomi keluargana, guna lebih lagi mpetandaken Kam kempak keluargana. Tuhan, i bas paksa enda kami mindo man bandu. Mari Bapa Kam si mereken gegeh kempak kerina mamre-mamre kami. PengasupNdu ia kerina Tuhan, guna ia banci tetap erpengarapen kempak Tuhan, seh maka kesangapen si ipadankenndu kempak mamre-mamre kami, e banci ialokenna Tuhan. Tuhan, erkeleng ate Kam kempak mamre-mamre kami. BerekenNdu tetap kuasaNdu maler bas kegeluhenna. Pengasup ia Tuhan, guna ngataken lang nandangi dosa, seh maka nggeluh ia alu payo, janah teridah kuasa Tuhan erdahin i bas ia. Enda kami Tuhan, enda pertoton kami endesken kami, bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya, haleluya. Amin. Mari kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta, rikutken kerina kalak si tek i bas belang-belang doni enda, i bas kerina paksa ras jaman. Ninta, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata firman Tuhan si jadi pengantar guna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Masmur bindu 50 ayatna si pe-23-ken, nina firman Tuhan, "Ngataken bujur, e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung kita pesehken persembahen pengataken bujurta i adep-adepen Tuhan bas paksa enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, menaken ayat si pertama seh ku umputenna kari. Dengan perkuah Dibata si mbelin. kerina kerna pertoton persembahen ras pertoton syafaatta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kerina kiniulin si iberekenNdu kempak kami bas kegeluhen kami seh ku bas paksa enda. Tuhan, nggejap kami maka tuhu-tuhu Kam hadir i tengah-tengah kami. Nggejap kami, Tuhan, maka tuhu-tuhu Kam natap kami kerina anak-anakNdu. Mbue perbeben kami, mbue persoalen kami, mbue aru ate kami, i bas kami ndalani kegeluhen ras wari-wari kami. Tapi tek kami, Tuhan, adi iendesken kami kerina enda, Tuhan, tentu Kam Dibata, si dem alu gegeh ras kuasa, ngasup Kam nampati kami, ngasup Kam mereken serpang pulah kempak persoalen-persoalen kegeluhen kami, Tuhan. I bas si e, Bapa, tek kal kami, maka penampat si rehna bas Kam nari la pernah terlambat kempak kami. E maka ajarindu kami terus, Tuhan, ngendesken dingen ngampeken kerina persoalen-persoalen kegeluhen kami kempak Kam. Secara khusus pe bas paksa enda, Bapa, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Meriah ukur kami, kami banci hadir i Indonesia. Ertoto kami kempak bangsa kami, Tuhan. Bahan Tuhan, maka tuhu-tuhu hujan pertobaten ras hujan keselamaten tercurah i Indonesia. Bage pe Bapa kerna kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami. Endesken kami kerinana ku bas tanNdu. BerekenNdu gegeh ras kengasupen, gelah ngasup ia memerintah bangsa enda alu adil ras bijaksana, alu pengarapen kempak Kam, maka pemerintah enda banci ngayomi kerina rakyat Indonesia. Janah tersehi Bapa, keadilen kemakmuren e banci jadi sikerajangen rakyat Indonesia. Bage pe kami kerina, Tuhan Yesus, pengasupNdu kami tetap ngasup ertoto, notoken Indonesia, notoken bangsa kami, janah tek kami, Bapa, tuhu-tuhu Tuhan berdaulat i Indonesia. Tuhu-tuhu Tuhan cidahken kuasaNdu i Indonesia. Tuhan, bage pe Bapa, bas paksa enda, endesken kami, Tuhan, persembahen pengataken bujur kami. Tuhan, alokenndu persembahen pengataken bujur enda bagi bunga si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam guna ngalokenca. AlokenNdu, Tuhan, janah pengasupNdu kerna bendahara gerejaNdu, guna banci makekenca alu payo alu mbiar nandangi Kam, janah kerna si lit denga tading bas kegeluhen kami, berekenNdu ka kami kengasupen, guna kami banci makekenca, janah banci kami jadi saluren pasu-pasu kempak sekelewet kami. Bujur Tuhan, bujur Yesus, ibadah kami wari enda enggo dung ilakoken kami. Kerinana enda, Tuhan, jadi tama pujin man Tuhan, terpuji termulia Kam, Bapa. Enda toto sembah kami, endesken kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Haleluya, haleluya. Amin. Guna ngujungi ibadahta i bas paksa pagi-pagi enda, mari iundang kami radu ras kita kerina tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. 374, ayatna si pemena ras ayatna si peduaken. Yesus ulu kegeluhenta. Yesus ngenca ulu kegeluhenta, Ia ngenca inganta erpengendes bas kegeluhenta. E maka lalaplah tedeh ate pusuhta, si pehaga Tuhan bas kegeluhenta katawari paksa pe. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam. Mari dage kekelengen Tuhan, ertoto kita bagi pertoton Tuhan si enggo niajari Tuhan man banta, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Guna ngujungi ibadahta, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kal kami man baNdu Tuhan, i ja ibadah, perdalanen ibadah kami pe enggo banci ilakoken kami erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi perliturgis kami, pertua kami, Bapa Samuel Tarigan Tuhan, Kam si masu-masu serayanNdu enda, pasu-pasu Nora ras anak-anak bage pe keluarga besarna kerina Tuhan, gelah ia tetap erpengendes man baNdu katawari paksa pe. Bage pe ertoto kami nandangi pertua kami, Valentina beru Ginting, si enggo mereken firman man kami, Tuhan. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu ia, pasu-pasuNdu naras pe, bage pe kerina keluarga besarna pe Tuhan, Kam si masu-masu. Bage pe kami kerina si pulung anak-anakNdu i bas rumah ibadah enda, tim live streaming, pemusik, bage pe soundman, bage pe tim pujian kerina Tuhan, Kam si masu-masu, gelah arah pujian kami pe terpuji termulia Kam. Kentisik nari pe Tuhan, sirang mulih kami i bas rumah ibadah enda nari, Kam si masu-masu kami mulih i bas jenda nari, seh i rumah kami lit i bas mejuah-juah. Enda pertoton pengharapen kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. GBKP Runggun Batu Aji Batam. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan, i bas keleng atena, i bas pasu-pasuna si tetap nemani kita i bas kerina paksa kegeluhenta. Senina turang si kukelengi, seh ma paksana kita ersikap bengket ku bas kerja rani tahun 2020 enda bagi si enggo iaturken gerejanta GBKP. Ulangen 16 ayat 10, kata Dibata ngatakenca, "Kenca pitu wari, maka bahanlah kerja rani guna mpehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu." Arah ayat enda si teridah makana lit telu makna kerja rani. Si pemena, kerja rani e me mpehaga Tuhan Dibata, erkiteken Dibata si masu-masu kegeluhenta. Kerja rani iendesken alu meriah ukur. Si peteluken, kerja rani enda rikutken pasu-pasu si ibereken Dibata man banta. Senina turang si kukelengi, teridah nge man banta maka menaken i bas tahun 2020 enda lit sada perbeben si mberat si ngkenai kegeluhenta. alu litna virus corona, tapi COVID-19. Si pasti maba perubahan ku bas kegeluhenta. Secara ekonomi, banci saja kita terdampak i-PHK i bas pendahin nari, usaha la erdalan bagi biasana, tapi kebutuhan meningkat i bas jaman enda. Tapi senina turang si kukelengi, la terbayangken kita bagenda dekahna. Tapi uga kita maka banci bertahan seh paksa enda? Ngasup kepeken kita ndalanisa. Enda kerina turang senina erkiteken keleng ate Dibata. E maka mari dage sikataken bujur man Tuhan, i bas kita mbengket kerja rani enda, alu meriah ukur muat bagin kita, sipehaga Tuhan Dibatanta, sibereken asa ngasup ras gegehta, rikut pe pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenta. Mari dageken sipersiapken kerja rani enda. Ula alu pusuh jungut-jungut, ula bagi si terpaksa, tapi demlah pengataken bujur. Ula mbiar Dibata pekena-kena kita ras isi jabunta. Amin.